ɔ́, mi nɔ jó miɖée dó ná é ɔ́, mǐ dó gbe nú ɖokpó ɖokpó mɛ fí tɔn lobo ɖɔ Chandelier de la Paix é kpó mǐ kpó kpó ɖo agba ɔ́ sá lobo ná yí dadá Gisèle Gomba dó dǒ. Nɛ̌ mi fɔ́n gbɔn? Mi fɔ́n ganjí, kpɛɖé. Chandelier de la Paix sín gbɛ̌ta ɔ́ bǐ wɛ zɔn kpɔ́ kpódó mɛ̌si mǐtɔn Maître Populus kpó. Mǐ nɔ kpɔ́ xá Radio Tɔkpá fí kpódó mɛ tɔn lɛ́ɛ, mǐ ɖo gbe dó nú yě, bó ɖo bǐbyɔ́ yě ní da mɛ e lɛ́ dó yě lɛ́ɛ bó mǐ ní sukpɔ́ bɔ nǔwiwa lěhunkɔtɔn mǐ ná nɔ kɔn ɖo awǎjijɛ mɛ, ɖo wǎnyíyí mɛ. Mǐ ná nɔ kpɔ́ égbé bó má wěziza sín nǔnywɛ́ mɛ̌si wěziza lɛ́ɛ ɖé ɖo así mɛ̌si mǐtɔn è nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Bosso Gisèle. Maître Bosso sín vǐ ɖokpó wɛ mì ɖo fí lɛ́ɛ mɛ. Merci. É ná cɛ nú mi káká, Dǎgbó Cíkɛ́, Dǎgbó Super. Nɛ̌ a fɔ́n gbɔn nɔví? Un fɔ́n ɖagbe. Mi lɔ fɔ́n ɖagbe si a? Tóɖómitɔ́ mi lɔ mi ma fɔ́n ɖagbe a? Mi dó gbe ɖokpó ɖokpó mitɔn e ko ɖo tó jí lɛ́ɛ mɛ jí. Jɛ wɛ ná cɛ nú midɛɛ lɛ́ɛ bɔ mi ko ɖo xóɖɔkɛtɛn Tɔkpá tɔn ɖótó wɛ ɖo tají nǔwiwa nyí mɛ̌si tɔn é bɔ xɔmɛ din mi lɔ mɛ jí mi ko ná jó dó nǔkplɔ́nmɛ ɖé lɛ́ɛ. Ée nɔ kplɔ́n mɛ ɔ́, étɛ́ nyí égbé tɔn ɔ́, mi ɖésú mi ná lɛ́ ɖótó, hǔn ɖagbe jɛ́n mi ná ɖótó. Fédéral Ganxwéví ɔ́. Mi lɔ Ganxwéví ɔ́, nɛ̌ fɔ́n gbɔn? Mi fɔ́n ɖagbe. Taátagbe ɔ́ kplé su bɔ Chandelier de la Paix sín vǐ lɛ́ɛ mǐ kplé zɔn mɛ̌si mǐtɔn gúdo bɔ nǔnywɛ́ zinzin aziza lɛ́ɛ nɛ́ ɔ́, é nya ɖe tɔn égbé bɔ mǐ bǐ ama kpɛɖé kpɛɖé. Un gosín fínɛ́ wá dó gbe nú Fédéral mɛ Chandelier de la Paix tɔn lɛ́ɛ, dó gbe yě bǐ. Dó gbe nú Fédéral ce Asɔgbatɔ́ sɛ́ dó Akásátó. Un dó gbe nú mɛɖaxó ce Tɛ́ngbé sɛ́ dó fí e ɖe ɔ́, Nǎɖúkonu, é ɖo fí ɖé hǔn ní ɖo sise, è nɔ ylɔ́ ɛ ɖɔ Adɔxɔ́ Makɛ, Fédéral Chandelier de la Paix tɔn. É ná cɛ nú mi káká, mɛ̌si Ní Ganxwéví ɔ́ bó ɖo fa sɛn wɛ. Xwé towe fɔ́n bɔ fá ɖɔ ɖagbe jɛ́n nyí towe, fífá jɛ́n nyí towe, mɔ̌ wɛ é ko nyí wɛ̌kɛ́zo ɛnɛ lɛ́ɛ bǐ tɔn. Ényí ahwan mɛ nyɔ́nu fɔ́n bó yi kpá mɛ bó ba sin ayǐ ɔ́, fífá ko nyí gbɛ ɔ́ tɔn. É ná cɛ nú mi káká. Merci. Oui, trop profond comme générique. Nǔ mɔ̌hunkɔtɔn e mǐ se ɔ́, nǔ ayixa gɔngɔn mɛ ɖɔhun ɖé wɛ nyí bɔ è dǒ bɛ́ nǔwiwa lěhunkɔtɔn ná. Une parole si édifiante qui dit qu'avant la création du monde, Dieu aurait invité Fa. É nyí xógbe ɖé titewungbe tɔn bó ɖo ɖiɖɔ ɖɔ mɛ jí cóbónú gbɛ ɔ́ ná nyí nǔ wɛ nyí ɔ́, Mawu ɔ́, é ko ylɔ́ Fa dó te. Mais c'est profond, cela sous-entend : est-ce Dieu aurait créé Fa ou c'est le contraire ? Nǔ énɛ́ nyí ɖě lo kpácá bɔ mǐ ná kanbyɔ́ ɖɔ mɛ jí Mawu wɛ da Fa lě abǐ Fa wɛ da Mawu. Moi, comme réponse, je vous dirai tout simplement : Fa est la langue de Dieu. Nyɛ ɖo akpá ce xwé bónú nǎ ɖɔ xó kléwún nú mi ɔ́, nǎ ɖɔ mɛ jí Fa é nyí gbe Mawu tɔn wɛ. Et quand cette langue tourne une fois, c'est un Dou qui apparaît. Bɔ gbe mɔ̌hunkɔtɔn é nyí ɖɔ mɛ jí ɖɔ xó ɖokpó lě ɔ́, Du ɖokpó wɛ nɔ tɔ́n. Et la langue est capable de tourner encore et encore et encore, ce qui explique la non-limite du fa. Bɔ ɖɛ̌ e nɔ ɖe xógbe ɔ́ tɔn é lílɛ́ lě bó lílɛ́ bó lílɛ́ ɔ́, é xlɛ́ afɔsa xága e jí wɛ Fa ɖe lě. Dans Fa, en tant que Fa, je vous invite à écouter le message du Fa. Ɖo Fa mɛ, bɔ nyɛ ɖésú nyí Fa ná ta ɖokpó ɖokpó mitɔn bɔ wɛn e Fa ɖo nǎ dó mì wɛ gbɔn nǔwiwa lěhunkɔtɔn dali ɔ́, ná ɖɔ nú mi. Nous avons invité pour vous aujourd'hui Fa Oliofu. Égbé din ɔ́, cɛ́jú ná klɛ́ bɔ Fa Oliofu wɛ mǐ da nú mi bɔ é ná ɖɔ xó ɖé xó ɖé nú mi. Il n'est pas censé vous enseigner quoi que ce soit, mais il peut vous aider à vous souvenir des choses. É nyí nǔɖé lobo ná ɖɔ mì ná kplɔ́n nǔɖé nǔɖé mi ǎ, lo ɔ́ é ka hɛn ná dó alɔ mi bɔ mi ná flín nǔɖé nǔɖé. Car ce que moi je suis censé vous rappeler, c'est que vous êtes la totalité du Fa. Ɖó nǔ e nyɛ hɛn ná kplɔ́n mi wɛ nyí ɖɔ mɛ jí, abǐ ná flín mi wɛ nyí ɖɔ mɛ jí, mi bǔtɛ́ ɔ́ bǐ xwíí ɖo Fa mɛ. Et le côté du Fa que vous utilisez aujourd'hui, c'est le côté illuminé par la lumière du Fa. Bɔ akpáxwé Fa tɔn e zán wɛ mi ɖe wɛ nyí ɖɔ mɛ jí, é nyí akpáxwé wěziza akpáxwé ɔ́ tɔn titewungbe tɔn e Fa ɖésú ɔ́ é tá dó mi jí. Votre vie d'aujourd'hui n'est que le côté lumineux de la totalité du Fa que vous incarnez. Gbɛzán mi ɖe xɔ́mɛ din, akpáxwé e nyí akpáxwé wěhínhɔ́n tɔn e nyí gbɛ tɔn e Fa tɔn e ɖo mi mɛ é wɛ. Le travail qui est encore devant vous, c'est de vous battre encore et encore pour permettre aux autres côtés non illuminés du Fa d'être éclairés. Azɔ̌ e azɔ̌ ɖokpó ɖo te mi din wɛ ɖɔ mɛ jí mi ná xo kan titewungbe tɔn akpáxwé mitɔn e nyí Fa tɔn lo ma ko ɖó wěziza mɔ̌hunkɔtɔn ǎ, mi ná ná wěziza akpá mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ xwé. Ce faisant, vous deviendrez éveillés et très peu de choses peuvent tenir devant vous. Ényí ɖɔ mɛ jí mi bló mɔ̌, hwenɛ́nu ayixa mitɔn ná ɖo te, bɔ nǔɖé sɔ́ ná wá nyí nǔ bó ná ɖɔ mɛ jí émí ná wá dán mi kpɔ́n, émí ná wá flú mi ɖésú lě ǎ. Sinon, votre vie ou la vie que vous menez aujourd'hui dérive de la philosophie que vous avez de celle-ci. Má nyí mɔ̌ ǎ, gbɛ mitɔn e zán mi ɖe abǐ linlin e mi ɖó é xɔ́mɛ din ɔ́, é gosín ée mi ɖó dó Fa e xó ɖɔ mǐ ɖe é wú. Si telle ou telle chose n'est pas bien pour vous, c'est à partir de votre éveil de maintenant. Ényí ɖɔ nǔ élɔ́ é jɛ xá mi ǎ, nǔ élɔ́ é nyɔ́ nú mi ǎ, nǔ élɔ́ un sixú bló ǎ wɛ nyí ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ mɛ jí bǐbí mitɔn, ayixa mitɔn ɖo te ɔ́ gbla mɛ, mi ná sixú tunwun nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lě. Priez tous les cieux qu'on enlève la couverture qui vous empêche de voir et vous verrez et vous saurez vivre. Mi xa yɛhwe ɔ́ gbɔn ɖěbǔ, xa gbɔn agɔ̌n ɖěbǔ jí bónú ɖɔ mɛ jí nǔ e nyí nǔ bó nukún mɛ nú mi lě ɔ́, è ma ɖe énɛ́ ɔ́ sín yě zɔ́n bɔ mi ba nukúnnú kpo lo ná mɔ nǔ jɛ nǔ mɛ téwúngbé jí wɛ, è ma ɖe sín mɛ nú mi ǎ, nǔvú wɛ. Imaginez qu'on vous enlève tout ce qui vous empêche de voir et que vous avez la possibilité de voir tout dans la mesure du possible. Je crois que vous allez sécher vos larmes parce que vous avez vu tout. Mi kpɔ́n bó byɔ́ miɖée mɛ ɖɔ mɛ jí nǔ e nyí nǔ bó ɖo nukún mɛ nú mi xɔ́mɛ din ɔ́, è ɖe nǔ mɔ̌hunkɔtɔn bǐ xwíí sɛ́ sín nukún mitɔn mɛ, bɔ mi ɖó acɛ din lo hɛn mi ná mɔ nǔ e nyí nǔ bó ɖo jijɛ wɛ lɛ́ɛ bǐ xwíí akpá mɔ̌hunkɔtɔn xwé. Hwenu e mi ɖó acɛ mɔ̌hunkɔtɔn bɔ è ɖe nǔ sín nukún mɛ mi mɔ ɔ́, é wú ɖi ɖɔ mɛ jí ɖasin e sa avǐ e ya mi ɖe, avǐ mɔ̌hunkɔtɔn ná sɛ sɛxwe tlóló, mi ná ɖó avǐ mɔ̌hunkɔtɔn te. De la même façon, lorsque vous pouvez tout voir, vos joies peuvent être limitées parce que vous pouvez voir après joie qu'il y a aussi autre chose. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́, ényí ɖɔ mɛ jí e mi ɖó afusa e hɛn mi ná mɔ nǔ bǐ xwíí din ɔ́, mi hɛn mi ná mɔ ɖɔ mɛ jí awǎjijɛ mitɔn hɛn ná ɖó dogbó, ɖó nǔ e ɖo awǎjijɛ mɔ̌hunkɔtɔn gúdo kpódó nǔ e ɖo gǔdo gǔdo káká sɔ́ ɖidó kpó ɔ́, mi ɖó acɛ lo ná mɔ bǐ, hǔn mi ná tunwun ninɔmɛ e mi hɛn mi ná nɔ gan mɔ̌hunkɔtɔn mɛ é. Imaginez que le score d'un match est connu d'avance. Et je suppose que c'est 1 but à 3. Celui qui a marqué le premier but devait connaître la défaite. A-t-il la possibilité de manifester la joie s'il savait qu'il va lui-même encaisser trois buts tout à l'heure ? Kpɔ́n dó wɛ nyí ɖɔ mɛ jí vlafo, ényí ɖɔ bɔ̌lu afɔsɔ́xo mǐdɛɛ tɔn yɛ kɔn mǐ ɖe, lobɔ è ko tunwun ée dǎ jǐ bó xo bɔ̌lu ɔ́ káká, but nabí e mɛ ɖě ná dó nú mɛ ɖě ɔ́, bɔ è mɔ ɖɔ mɛ jí mɛ ɖokpó ná dó ɖokpó, mɛ ɖě ɔ́ ná dó atɔn. Mɛ e ná dó ɖokpó ɔ́, é ko tunwun ɖɔ mɛ jí émí tɛ dó ɖokpó ɔ́ gúdo ɔ́, é wɛ ná dó atɔn nú émí ɔ́. Ɖokpó géé énɛ́ ɔ́ e dó ɔ́, é sɔ́ si wá jɛ awǎ tɔn ɖe sɔ mɔ̌ ǎ, é sɔ́ si wá jɛ awǎ tɔn ɖe ǎ, ɖó é ná tunwun ɖɔ mɛ jí éeǒ, ɖokpó énɛ́ émí tɛ dó ɔ́, atɔn ɖěvo wá jǎwe, bɔ é nyí axɔ́ émí ɖo nǎ sú wɛ. Hwe énɛ́ nu awǎjijɛ tɔn ɔ́, é slɛ́n nyi ɖě, é tɛ dó ɖokpó ɔ́ lě ɔ́, é ná gbɔ cí mɔ̌ kpo. Je veux vous apprendre par là que ne vous donnez pas trop à la joie et aussi ne vous plongez pas dans la tristesse, car tout est joie et tristesse à la fois. Un ján byɔ́ mi gbɔn nǔ lěhunkɔtɔn gbla mɛ ɖɔ mɛ jí awǎjijɛ dín gǎn ní má nyí mitɔn ó, mɔ̌ ɖokpó ɔ́, é nyí nǔbláwǔ ní má nyí nǔbláwǔ mitɔn ó, ɖó yě mɛ we lɛ́ɛ xo bǐ ɖokpó ɔ́, yě wɛ ɖo nɔví nyí wɛ. Vivez tout simplement. Ényí ɖɔ gǎn xo ɔ́, étɔn mɛ mi ná bló dó ɔ́, mi bló. Écoutez Fa Oliofou à travers la langue de Bossou Gisèle. Mi ná tɛ́nkpɔ́n lo ná ɖótó xógbe yovó gbɔn nɔví mitɔn Gisèle sín gblamɛ. Pour de la solidarité, les grains d'une pelle se lient par une corde presque non visible à l'œil pour embellir les reins d'une femme amoureuse. Je me demande à quand les humains comprendront. Ná sixú nɔ kɔndókpɔ́ mɛ ɔ́, kan ɖokpó wɛ nɔ tɛ́nkpɔ́n lobo nɔ xo jɛ̌kwín lɛ́ɛ ɖěbǔ bǐ xwíí kplé lě bɔ è kɔn nɔ mɔ kan mɔ̌hunkɔtɔn ǎ. Ná dó sixú tɛ́nkpɔ́n bɔ nyɔ̌nu ná dó alinjɛ bɔ é ná nyɔ́ kpɔ́n. Ɖo tají ɔ́, nyɔ̌nu e nyí nyɔ̌nu wǎnyínámɔnɔ é. Un kinkanbyɔ́ nyiɖée wɛ ɖɔ mɛ jí hwetɛ́nu wɛ gbɛtɔ́ e mǐ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ka ná sixú tɛ́nkpɔ́n lo mɔ nukúnnú jɛ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn wú ɖɔ mɛ jí kan ɖokpó go e jɛ xo jɛ̌kwín kplé káká káká bɔ è wǎ nyí ɖokpó bɔ é dó wá ɖo alin nú nyɔ̌nu a jí. Dans une rue déserte de la ville d'Ilé-Ifè, connue pour sa grande animation, un vieillard courbé se promenait à pas de tortue. Toxo ɖaxó ɖokpó lo ka nyí é nyí axi toxo ɔ́ ɖɔhun wɛ mǐ ná ɖɔ, lobɔ zǐngídi awǎjijɛ ɖaxó ɖaxó ɖé nɔ tíin. Nyɔ̌nu e nyí ná ɖɔ gbɛtɔ́ mɛxó mɔ̌nɔ ɖé ɖo sa ɖi wɛ. Mɛxó mɔ̌nɔ mɔ̌hunkɔtɔn e ka sa ɖi wɛ ɔ́, xwé ko jɛ xwé jí bɔ é ɖo tɔ́tɔ́ bó zɔnlin tɔn ɖi wɛ. Zɔnlin ɖi wɛ ɖe ɔ́, é nyí toka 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 nǔvlɛ́ logozo ɖo zɔnlin ɖi wɛ ɖɔhun wɛ ɖo gbadahwe mɛ ɖokpó. Traînant sous un bel après-midi d'une grande saison sèche dont toutes les feuilles de tous les arbres lui rappelaient celles des saisons pluvieuses. Zɔnlin e ka ɖi é ɖe mɔ̌ ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ mɛ jí hwenu e wá ɖo zɔnlin mɔ̌hunkɔtɔn ɖi wɛ ɔ́, é cí akúɖuɖu hwenu titewungbe tɔn wɛ, bɔ ama tɛnmɛ tɛnmɛ e jɛ ayǐ ɖo atín lɛ́ɛ tín lɛ́ɛ jí ɔ́, yě bǐ xwíí ko xú lobo nɔ xlɛ́ ɖo xó ɖiɖɔ yědɛɛ tɔn ɖó é ta afɔ jí ɔ́, ama énɛ́ lɛ́ɛ nɔ ɖɔ xó xláwo xláwo xláwo. É nɔ xlɛ́ ɖɔ mɛ jí éo, hwenu e sin ka ɖiɖe wɛ ɔ́, é nɔ flín yě ɖo azɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn nú yě. Parmi les feuilles tombées près d'un orphelinat aux enfants moisis, affamés et de surcroît très malades, un bout de papier blanc attira son attention. Lobɔ ama mɔ̌hunkɔtɔn e ɖo ayǐ jɛ wɛ ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ mɛ jí é jɛ ayǐ jɛ mɛ e ma sɔ́ ɖó mɛɖé ǎ, tɔ́ kú jó dó nɔ kú jó dó sín xwé nukɔn ɖéɖé ɖo fínɛ́ ɔ́, é wá yi mɔ wěma ɖé fínɛ́, bɔ wěma mɔ̌hunkɔtɔn, wěma wěwé ɖé bɔ é sɔ́ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖó nǔ mɔ̌hunkɔtɔn, é xo ayi tɔn zlɛ́. Il se pencha alors et de ses mains tremblantes la ramassa avec plusieurs essais. É sɛkpɔ́ wěma mɔ̌hunkɔtɔn, alɔ ka ɖi sísɔ́ sɔ́ wɛ, é dó gǎn káká káká káká, é sɔ́ wěma mɔ̌hunkɔtɔn. En lisant les mots écrits de main d'enfant, le vieil homme se mit à pleurer, car les mots lus brûlaient en lui comme de la gale. É sɛkpɔ́ bó sɔ́ wěma mɔ̌hunkɔtɔn, nǔ e ɖ'é mɛ é ma nyí xa wɛ ná xa. É xa nǔ mɔ̌hunkɔtɔn e yɔkpɔ́vú lɛ́ɛ wlán, mi ná mɔ ɖɔ mɛ jí nǔ e mɔ ɖo wěma mɔ̌hunkɔtɔn jí yɔkpɔ́vú lɛ́ɛ wlán, é nyí nǔ lobɔ éo, é híhí wǔ n'i titewungbe tɔn ɖakpá ɖakpá, mǐdɛɛ tɔn ɖésú híhí wǔ nú gbɛtɔ́ sɔ mɔ̌ ǎ. Voici ce qui est écrit. Nǔ e nyí nǔ bɔ yɔkpɔ́vú mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ wlán dó wěma jí ɔ́ ɖíe. Qui que vous soyez, je vous aime. Qui que vous soyez, j'ai besoin de vous. Gbɛtɔ́ ɖěbǔ wɛ mi nyí ɔ́, un yí wǎn nú mi. Gbɛtɔ́ ɖěbǔ nɔ wɛ mi nyí ɔ́, un ɖó hudó mitɔn. Je n'ai personne, même pas une seule, à qui parler. Un ɖó mɛ ɖěbǔ, mɛ ɖokpó géé ǎ lě lo ná ɖɔ mɛ jí ná ɖɔ xó ná ǎ. Alors, qui que vous soyez, comprenez que je vous aime. Hǔn gbɛtɔ́ ɖěbǔ wɛ mi hɛn midɛɛ mi nyí ɔ́, mi tunwun ɖɔ mɛ jí nyɛ ɔ́, nyɛ yí wǎn nú mi. Balayant l'orphelinat du regard, les yeux du vieil homme se posaient sur une petite fille. Ée nǔ cí mɔ̌ bɔ é kpɔ́n é nyí mɛ ma ɖó mɛɖé xwedó mɔ̌hunkɔtɔn wɛ ǎ lě ɔ́, nukún tɔn wá jɛ vǐ nyɔ̌nuví ɖé jí. Une petite fille qui, le nez collé à la fenêtre, le regardait. Bɔ yɔkpɔ́vú mɔ̌hunkɔtɔn é ɖo flɛ́sɛ tɔn nu lobo zé ta do lo ɖo kpínkpɔ́n wɛ. Le vieil homme sut qu'enfin il avait trouvé au moins une amie. Lobɔ ɖěkɛ́nɔ kpikpo mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́ mɔ ɖɔ mɛ jí émí gbɛ mɔ xɔ́ntɔn ɖé din lóo. Il la salua avec amour en lui souriant tendrement. É dó gbe n'i kpódó wǎn yíyí kpó bó ko nǔ e hɛn ɔ́ nǔkíko mɛ dɔn nukúnko ɖé sɛ́ dó e. Et ils se mirent tous les deux dans un long bavardage, bourré de plaisanteries, se moquant du temps froid qui s'annonçait. Lobɔ yě mɛ we lɛ́ɛ ɔ́, yě jɛ dafɛ́ xó jí, bó jɛ dafɛ́ xó jí, nǔ e hɛn è nǎ ɖɔ é nǔhwɛ́nhwɛ́n lě é. Lo ɔ́, hwenu ɔ́ ka ɖíe ko ɖo nǎ fá wɛ, ko ɖo fífá hwenu ɔ́ ɖíe ko jija wɛ, é jí jǎwe, yě jɛ xó ɖɔ d'é wú jí. Puis vint le mois du grand froid, et il se mit à se faire signe au travers des palissades. Lo ɔ́, gan xo lobɔ é nyí sun, bɔ fífásun ɔ́ ná wá lě ɔ́, yědɛɛ yě jɛ ɖě ná wá gbɛn lobo yi wǔ dó é nyí kpáglɔ́ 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 lɛ́ɛ jí. Des palissades qu'ils s'étaient construites en conjuguant leurs efforts et s'échangeaient de petits présents que chacun fabriquait pour l'autre. Kpákan mɔ̌hunkɔtɔn e nyí kpákan bɔ yědɛɛ ɖésú yě tɛ́nkpɔ́n lobo bló kpó alɔ yětɔn kpó, bɔ hlɔ̌n ɖokpó ɖokpó yětɔn wɛ tɛ́nkpɔ́n lobo bló mɔ̌hunkɔtɔn ɖě bɔ dó ɖě wú é. Quand le froid fut parti, Hwenu e fífá mɔ̌hunkɔtɔn wá yi gúdo ɔ́, la fillette courut vers la palissade de son amie, un cadeau à la main. Yɔkpɔ́vú mɔ̌hunkɔtɔn é ɖidó xɔ́ntɔn tɔn e nyí mɛxómɔnɔ ɔ́ gɔ́n bó hɛn nǔnámɛ ɖé dó alɔ mɛ. Mais elle vit que le vieil homme n'était pas là. É wá mɔ ɖɔ gǎn mɔ̌hunkɔtɔn bɔ é ɖɔ mɛ jí tegénu kpokpo e gbé mɛ émítɔn lo yi dɔ̌n é ɔ́ kún sɔ́ ɖo fínɛ́ ó. Devinant bien, seul Dieu sait comment, elle comprit que son ami ne viendrait plus. Bɔ é jɛ fínɛ́ lo mɔ ɛ ɔ́, ɖě é cí gbɔn nú é ɖésú é wá mɔ ɖɔ mɛ jí a, é ka ná lɛ́ wá kpó ma wá kpó ɔ́ hǔn, Mawu ɖokpónɔ géé jɛ́n sixú tunwun nǔ e si lɛ́ wá mɛ jí. Elle s'en retourna dans sa chambre et écrivit ce qui suit à grands caractères. Lo ɔ́, é lɛ́ kɔ lo wá yi xwé tɔn gbe lo wá ka wlán nǔɖé fínɛ́ bɔ nǔ ɔ́ é wɛ mǐ ɖo ná se wɛ din. Elle écrivit le cœur tout meurtri. Qui que vous soyez, je vous aime. Qui que vous soyez, j'ai besoin de vous dans ma vie. É yi xɔ tɔn sá, mi mɔ ɖɔ mɛ jí ma ko mɔ mɛ e ba ɖe bɔ xɔ́ntɔn tɔn lě ǎ ɔ́, ayixa tɔn e wú kpo ɖ'é wú kpɛɖé fí mɔ̌hunkɔtɔn wǔvɛ́ ná ɖésú wɛ bɔ é sɔ́ nǔwlánkpótí tɔn lo wlán ɖɔ mɛ jí. Gbɛtɔ́ ɖěbǔ wɛ mi nyí ɔ́, un yí wǎn nú mi; gbɛtɔ́ ɖěbǔ wɛ mi nyí ɔ́, un ɖó hudó mitɔn ɖo gbɛzán ce mɛ. Je n'ai personne à qui parler, alors qui que vous soyez, je vous aime. Un ɖó mɛ ɖěbǔ lo ná ɖɔ xó ná ǎ, lo ɔ́ gbɛtɔ́ ɖěbǔ nɔ midɛɛ mi to nyí ɔ́, nyɛ ɔ́ nyɛ yí wǎn nú mi. Nǔ e Fa ɖɔ é nɛ́. Ce message est adressé à vous tous qui m'écoutez et à vous tous qui allez m'écouter après. Xógbe mɔ̌hunkɔtɔn e se mi ɖe din ɔ́, é ɖɔ sɛ́ dó ɖokpó ɖokpó mitɔn, mi mɛ e ko nyí mɛ lo ko ɖo tó ɖó mì wɛ kpódó mi mɛ e ná lɛ́ wá ɖótó mì è blǒ nǔ lěhunkɔtɔn gúdo ɔ́ kpán. Qui que vous soyez, je vous aime. Gbɛtɔ́ ɖěbǔ wɛ mi nyí ɔ́, un yí wǎn nú mi. Je ne vous aime pas tout simplement, je vous vénère même. Ɖɔ mɛ jí un yí wǎn nú mi kpowun wɛ lě ǎ mɛ, mi lɛ́ nyí nǔ bɔ un nɔ sinsɛn wɛ ná ɖɔ. Car vous êtes si important aux yeux de la nature que vous jouez un rôle très déterminant dans sa propre construction. Ɖó ɖo kɛ́ sín nukún mɛ lě ɔ́, mi nyí mɛɖé bó ɖo azɔ̌ téwúngbéjú ɖé wa wɛ ɖo kɛ́ ɖésú sín é ɖésú sín ɖiɖo ɔ́ mɛ. Savez-vous que ce monde dans lequel vous êtes est comme une maison? Mi ka tunwun ɖɔ mɛ jí gbɛ éyɛ́ mɛ e mǐ ɖe lě ɔ́, é cí nǔ ɖi xwé ɖɔhun wɛ mi ɖe mɛ a? Et chacun de vous, forcément, est une brique qui aurait servi à construire cette dernière. Bɔ ɖokpó ɖokpó mitɔn e ɖo xwé mɔ̌hunkɔtɔn gbe ɔ́, nǔ ɖi blɔ̌ki e è nɔ sɔ́ lo nɔ dó gbá xwé ɔ́ ná ɖɔhun wɛ ɖokpó ɖokpó mitɔn nyí, bɔ cá-dó-kpɔ́ mitɔn wɛ ná gbá xwé e mɛ mi ɖe nɛ́ é. Vous pouvez voir en vous une vie misérable, ou vous pouvez vous plonger dans la tristesse, mais comprenez que vous êtes une brique qui aurait servi à construire la nature dans laquelle vous êtes. Mi sixú mɔ miɖée ɖo vlavo awǔblá ɖé mɛ, abǐ mi sixú zé miɖée dó ɖɔ mɛ jí e mɛ ma ɖó mɛɖé ǎ. Lo ɔ́, mi ka tunwun ɖɔ mɛ jí é nyí blǐki ɔ́, é wɛ mi nyí dandan dandan dan, lobɔ mi ɖó ná nɔ ée hɛn ná gbá xwé mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́ dó mɛ. Et si des gens vous jugent mauvais, comprenez que quelqu'un doit être jugé mauvais. Bónú ɖɔ mɛ jí vlavo mɛɖé ka ɖo ɖɔ nú mi wɛ, bó mɔ ɖɔ mɛ jí midɛɛ mi nylá, mi bo tunwun ɖɔ mɛ jí mɛɖé ɖó ná ɖɔ mɔ̌ nú mɛ dandan dan, abǐ gbɛtɔ́ ɖé ɖó ná tín bɔ è ɖó ná ɖɔ mɔ̌ n'i dandan dan ɖɔ éyɛ́ nylá. Tout cela constitue une partie du tout qu'est la nature. Nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, é nyí akpáxwé ɖokpó ɖo é nyí bǐ xwíí gbɛ ɔ́ tɔn ɔ́ mɛ. Si des gens vous applaudissent, comprenez que certains ont besoin d'être applaudis. Ényí vlavo mɛɖé mɛɖé tíin bɔ nǔ ɔ́ mi wa bɔ é jɛ kpɛ́ xo nú mi jí ɔ́, mi tunwun ɖɔ mɛ jí mɛɖé ɖé tíin lo ɖó hudó mɔ̌hunkɔtɔn bɔ è ɖǒ ná xo kpɛ́ nú yě. Et manifestez votre joie tout en imaginant ceux qui n'ont point de joie. Bɔ é ka cí gan mɔ̌hunkɔtɔn mɛ bónú ɖɔ mɛ jí awǎjijɛ e ɖo kpɛ́ tɔn xo nú mi wɛ, mi ɖo miɖée mɔ ɖ'é mɛ wɛ ɔ́, ayixa mitɔn ní lɛ́ flín ɖɔ mɛ jí akpá ɖěvo xwé tíin ɖo fínɛ́ bɔ yědɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě ma kpɛ́ ɔ́ ɖě bó xo nú yě ǎ, bɔ vlavo wǔbláblá mɛ wɛ yědɛɛ ɖe. À un degré très supérieur de votre personnalité, vous allez tout simplement donner la main à qui est à côté de vous. Ɖo hǎga mitɔn jí, ɖo nǔmɔjɛmɛ mitɔn jí nǔgbó ɔ́, mi ná tunwun gan mɔ̌hunkɔtɔn mɛ ɖɔ mɛ jí mɛ e nyí mɛ lo sɛkpɔ́ mi bó lɛ́ dó mi lɛ́ɛ ɔ́, éeǒ, è ɖǒ ná tɛ́nkpɔ́n lo ná dó alɔ mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɖésú gbɔn akpá ɖé xwé. Vous ne le faites pas parce que votre ego est dominant. Mi nɔ bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ǎ, ɖó mi nɔ mɔ ɖɔ mɛ jí goyíyi mitɔn e ɖu ɖo mi ɖésúnɔ jí wɛ, sɔlǐ mitɔn e ɖu ɖo mi ɖésúnɔ jí. Vous ne le faites pas parce que votre personnalité basse terrestre est dominante. Mi nɔ bló ǎ ɖó gbɛtɔ́ bǔnɔ e mi nyí ɖo akpá lěhunkɔtɔn jí ɖo kɛ́ mɛ mǐ ɖe ɔ́, é nɔ nyí nǔ lobo nɔ nyí nǔgɛ́n nú mi. Vous ne le faites pas parce que ce monde, en tant qu'illusion, vous emballe et vous voile les sens. Mi nɔ bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ǎ ɖó gbɛ mɛ mǐ ɖe bɔ é nyí nǔvlɛ́ nǔɖé gbɛ wɛ mǐ ɖe lě ɔ́, é nɔ xlɛ́ mi ɖɔ mɛ jí nǔ ɖi avɔ ɖɔhun bó cyɔ́n nukún mɛ bɔ mi ɖokpónɔ gɛ́ ɔ́ jɛ́n tíin. Depuis quand on vous a dit que tel comportement de telle personne est mauvais ? Hwetɛ́nu wɛ è ka ɖɔ nú mi ɖɔ mɛ jí zǐnzán gbɛtɔ́ bǔnɔ lěhunkɔtɔn nyí zǐnzán ɖé lo nylá? Depuis quand on vous a dit que ce que l'autre fait est merveilleux ? Hwetɛ́nu wɛ è ka ɖɔ nú mi ɖɔ mɛ jí nǔ e wa mɛ ɖě ɔ́ ɖe ɔ́, nǔ énɛ́ nyí nǔjɔnǔ téwúngbéjú? Quand est-ce que vous avez comparé les deux actions au tréfonds du sens même de la nature ? Hwetɛ́nu wɛ mi ka bɛ́ nǔ we énɛ́ akpajlɛ́ bɔ è nǎ mi lɛ́ɛ ɔ́, mi sɔ́ yě lo bɔ sɔ́ ɖě bɔ dó ɖě wú gbɔn akpajlɛ́ e nyí kɛ́ mɛ mǐ ɖe é tɔn mɛ? Supposons que vous avez des poux dans vos pieds. C'est mauvais, n'est-ce pas ? Vlavo è nɔ nywɛ́ ǎ, mǐ ní ɖɔ é nyí acigan midɛɛ tɔn yɛ din ɔ́, é ɖo afɔ mɛ nú mi, mi mɔ ɖɔ é nylá, mɔ̌ wɛ ǎ cé? Et le pou, lui, sera comment ? Sera totalement fier de sa nouvelle maison. Lo ɔ́, é nyí acigan mɔ̌hunkɔtɔn afɔ e mɛ wɛ ɖe é ná mɔ ɖɔ mɛ jí éeǒ, nǔkíko awǎjijɛ émí lɛ́ɛ tɔn bɔ émí mɔ fí ɖě bó ɖe titewungbe tɔn ɖo afɔ gbɛtɔ́ lě tɔn mɛ. Vous, vous vous sentez gêné à cause de poux qui est dans vos pieds, mais ces poux-là manifestent leur joie parce qu'ils ont trouvé une belle demeure. Midɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ mɛ jí mi kún ɖo ganjí ɖěbǔ ɖo agbaza mɛ ó, ɖo vǐvɛ́ mi wɛ, lo acigan wá nyí acigan lo wá slɛ́ mi, lo acigan yɛ ka ɖo vǐví mɔ ɖɔ mɛ jí mí mɔ xwé yɔ̌yɔ́ ɖěvo bó ɖ'é mɛ. L'un dit que la situation est mauvaise et l'autre dit que la situation est merveilleuse. Mɛɖé ɖo mɛ lɛ́ɛ mɛ bó ɖɔ mɛ jí hwenu e mǐ ɖe nylá, mɛɖé ka tíin lo ɖɔ mɛ jí hwenu e mǐ ɖe ɔ́ nyɔ́ kpɔ́n. Et subitement, votre mère ou votre père prend une aiguille pour vouloir enlever ces poux. Et voici que les poux voient qu'ils sont maintenant dans une situation mauvaise. Bɔ ée mɛ̌si ɖɔ mɔ̌ din, akpajlɛ́ wɛ nyí ɖɔ ée nǔ cí mɔ̌ ɔ́, tɔ́ mitɔn abǐ nɔ mitɔn abǐ mɛ mitɔn ɖé sɔ́ nyɛ̌ví mitɔn abǐ wlǐ mitɔn tɔn yɛ bó ɖɔ mɛ jí émí ná ɖe acigan mɔ̌hunkɔtɔn, acigan mɔ̌hunkɔtɔn e ko mɔ ɖɔ mɛ jí émí mɔ xwé bó ɖ'é mɛ bó vo lě tlóló din ɔ́, tlóló ɔ́ jɛ́n acigan mɔ̌hunkɔtɔn ɖɔ hǎga jí wá mǐ ɖe din é nylá. Il va commencer par se lamenter. Vous ne l'écoutez pas, mais il dit : mais qu'est-ce que vous faites ? Vous ne devez pas le faire, c'est mauvais ce que vous faites. Acigan mɔ̌hunkɔtɔn ná ɖo ɖiɖɔ wɛ nǔgbó bó ná jɛ vɔ̌sá jí ɖɔ mɛ jí étɛ́ bló gbé mi ja jí, étɛ́ bló wɛ mi ka ɖe, nǔ e wa mi ɖe nylá nǔgbó. Midɛɛ mi ná ɖótó e bó se ɖɔ é ɖo xó mɔ̌hunkɔtɔn ɖɔ wɛ, amɔ̌ ninɔmɛ tɔn, nǔ e ɖɔ wɛ ɖe, ali ná wɛ ɖe ɔ́, ali mɔ̌hunkɔtɔn wɛ ná nɔ. Et c'est la vie que vous menez. Soit vous êtes celui qui avait reçu des poux, soit vous êtes des poux, soit vous êtes l'aiguille à enlever le pou, soit vous êtes celui qui a pris l'aiguille pour enlever le pou. Trouvez votre place dans ces quatre positions. Hǔn gbɛ e mɛ mi ɖe ɔ́, é nyí gbɛ e mɛ̌si ná akpajlɛ́ tɔn din é. Vlavo mi wɛ nyí mɛ e nyí mɛ lo nyí acigan mɔ̌hunkɔtɔn é. Éeǒ, mi wɛ nyí mɛ e ɖó acigan mɔ̌hunkɔtɔn é, mi wɛ nyí mɛ e sɔ́ nyɛ̌ví bó acigan mɔ̌hunkɔtɔn ná ɖe wɛ, abǐ mi wɛ nyí ninɔmɛ ɛnɛ e mɛ̌si zé din kplé lɛ́ɛ ɔ́, mi ná ɖo ɖokpó mɛ dandandan, mi ɖésú mi zé ɖě jló mi ɔ́ ɖ'é mɛ. Parce que nous devons vivre ensemble, il y a une corde qui lie tout. Ɖó mǐ ɖó ná nɔ kpɔ́ dandandan, mi ná tunwun ɖɔ mɛ jí kan ɖokpó wɛ dɔn mǐ mɛ bǐ xwíí cá kplé. Les grains de perles se sont mis ensemble pour embellir les reins d'une femme, mais personne ne voit la corde qui est invisible. Jɛ̌kwín lɛ́ɛ ɖě bɔ dó ɖě wú, yě wɛ to yěɖée káká káká lo wá ɖo kpɔ́ gbɔn kan ɖokpó gbla mɛ, lo ɔ́ mɛ ɖěbǔ mɔ kan énɛ́ ǎ. Có ɔ́, jɛ̌kwín mɔ̌hunkɔtɔn ɖɛkpɛ nyɔ́ tɔn wɛ mɔ ɖo alin nú nyɔ̌nu sín. Ce qui est bizarre, c'est que cette corde qui a uni tous les grains de perles n'arrive pas à réclamer sa bonne position ou sa position dominante. Nǔ e nyí nǔ lě téńgbéjú ɔ́ wɛ nyí ɖɔ kan nyí kan e dɔn jɛ̌ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ cá kplé lě káká káká bɔ è dó wá ɖo ɖɛkpɛ nyɔ́ ɖɛkpɛ tɔn mɔ ɖo gbɛtɔ́ lin lě ɔ́, éyɛ́ ma ka ɖɔ ɛɛn, tɛn lě mɛ wɛ nǎ nɔ, tɛn lě mɛ wɛ nǎ nɔ, tɛn lě mɛ wɛ nǎ nɔ ɖó nyi wɛ dɔn jɛ̌kwín lɛ́ɛ kplé lě titewungbe tɔn, éyɛ́ ma ka fɔ́n ahwan mɔ̌hunkɔtɔn nɛ́. Et jusqu'à l'heure où je vous parle, personne ne l'apprécie. Tout le monde apprécie les belles colorations des perles et des grains de perles, mais jamais, au grand jamais, on ne voit pas l'importance de cette ficelle qui unit les grains de perles. Bɔ xó ɖɔ un ka ɖe din ká jɛ fí e xɔ́ mɛ din ɔ́ bǐ xwí ɔ́, mɛ ɖěbǔ ɖe lobɔ é ná mɔ nukúnnú jɛ mɛ ɖɔ mɛ jí a mǐ ɖo jɛ̌ ɖɛkpɛ kpa wɛ lě ɖo gbɛtɔ́ lin lě ɔ́, mɛ e mǐ ná dó kú ná é wɛ nyí kan ɔ́, mɛ ɖěbǔ lin nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ká jɛ fí e mǐ ɖe é xɔ́ mɛ ǎ. Kan wɛ hɛn dó te ganjí sín. Có ɔ́, má nyí jɛ̌ kɔ́krɔ́kɔ́ wɛ mǐ nɔ mɔ lo nɔ kpa ɖɛkpɛ nyɔ́ tɔn. Avant que la galette ne pourrisse, le beignet est déjà jeté. Cóbónú ɖɔ mɛ jí mǐ ná ɖɔ klɛ́klɛ́ fun hwa, é wá dokɔ́ we jɛ́n ná cí. Vous devez comprendre que vous êtes à votre place et chaque chose est à sa place dans ce monde. Mi ɖó ná tunwun ɖɔ mɛ jí mi ɖo tɛn mitɔn mɛ, bɔ nǔ ɖokpó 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 ɖo tɛn tɔn mɛ ɖo gbɛ éyɛ́ mɛ kɛ́ mɛ mǐ ɖe. Ce que vous avez à faire, c'est de donner la main aux autres parce qu'ils sont à leur place. Nǔ ɖokpó e mi ɖó ná bló wɛ nyí ɖɔ mɛ jí mi ná dó alɔ mɛ ɖě lɛ́ɛ ɖó yě lɔmɔ̌ yě ɖo tɛn e jɛ xá yě lɛ́ɛ mɛ. Il arrive qu'une perle a de la même couleur, mais il y en a aussi qui ont plusieurs couleurs à la fois. Et parfois, les perles à plusieurs couleurs sont beaucoup plus jolies que les perles qui ont de couleur uniforme. É nɔ wá jɛ hweɖénu nǔgbó bɔ jɛ̌kwín nɔ ɖó sinmɛ ɖokpó, có kɔn lɛ́ wá jɛ hweɖénu bɔ jɛ̌kwín nɔ ɖó sinmɛ tɛnmɛ tɛnmɛ, bɔ nǔmɔjɛmɛ mǐtɔn nɔ xlɛ́ ɖɔ mɛ jí jɛ̌kwín e ɖó sinmɛ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě nɔ nyɔ́ ɖɛkpɛ hweɖénu hú jɛ̌kwín e ɖó sinmɛ ɖokpó lɛ́ɛ. Donnez la main à tout le monde sans exception, car la grande loi n'a pas dit donnez la main à vos proches, donnez la main à tout le monde. Mi nyí mɛmɛ ɖo mɛ bǐ xwíí gɔ́n, é nyí nǔɖé lo víví titewungbe tɔn ɖó gbɛ ɔ́ ɖɔ mɛ jí éeǒ, mɛ e nyí mɛ hwɛ tɔn lɛ́ɛ kɔ́krɔ́kɔ́ yě sí jɛ́n hwɛ ná nyí mɛmɛ ɖe ǎ. Parfois, celui que vous haïssez le plus, quand vous ne le verrez plus, c'est là que vous allez connaître son importance. É nɔ nyɔ́ nya vlavo mɛ e nǔ mitɔn nǔ tɔn nɔ vɛ́ nú mi hwebǐ hwenu ɔ́, hwenu e mi ná ba mɛ énɛ́ kpo ɔ́, gǎn mɔ̌hunkɔtɔn mɛ mi ná ɖó hudó tɔn, é nɔ nyɔ́ nya. J'ai connu un monsieur qui insulte tout le monde et tout le monde le haïssait. Mais lorsqu'il a quitté ce monde, j'ai vu les mêmes personnes en train de couler des larmes. Nǔ wɛ nyí bɔ un tunwun nya ɖé, bɔ é nɔ zun mɛ ɔ́ titewungbe tɔn ɖɔ nǔ ya nú mɛ kɔn nyi tɔ mɛ, lobɔ mɛ bǐ nɔ hɔn n'i, mɛ bǐ gbɛ́ wǎn n'i. Lo é ka gosín gbɛ mɛ fí ɔ́, yě mɛ ɖokpó e nɔ zun gǎn mɔ̌hunkɔtɔn e gbɛ́ wǎn n'i lɛ́ɛ, yě ɖokpó ɔ́ lɛ́ɛ jɛ́n jɛ avǐ ya n'i jí sín. Alors, qu'est-ce qui est en vous et qui aurait suscité cette nouvelle larme ? Bɔ étɛ́ ka ɖo mi ɔ́ mɛ nǔgbó din bɔ ɖasin e xó ɖɔ mǐ ɖe énɛ́ jɛ tíntɔ́n nú mi mɛ e nɔ zun mɛ mɔ̌hunkɔtɔn lo kɔn gbɛ́ wǎn n'i é mɛ? Une tête vient de tomber et les autres têtes frissonnent. Nǔ e mi ná ɖɔ wɛ nyí ɖɔ mɛ jí ta ɖě ɔ́ jɛ ayǐ bɔ avivɔ sin ée kpo lɛ́ɛ. Alors, pourquoi vous ne manifestez pas votre amour ici et maintenant ? Hǔn é ɖo mɔ̌, étɛ́wútu wɛ wǎn yíyí kan wɛ ma nɔ xo azɔn ɖokpó ɖo fí ɖo ganxixo e mɛ mǐ ɖe é ǎ? Pourquoi vous ne caressez pas votre ego et comprendre qu'au-delà de cet ego se trouve une substance appelée amour et qui couvre tout, qui a toutes les forces ? Nɛ̌ gbɔn wɛ goyíyí mitɔn mi ɖe sísɔ́ mɔ̌hunkɔtɔn mi ma nɔ xo asɔ n'i lo nɔ tunwun ɖɔ mɛ jí è jǒ énɛ́ dó bó xo asɔ n'i gúdo ɔ́, hlɔ̌nhlɔ́n ɖěvo tíin ɖo fínɛ́ lo nyí hlɔ̌nhlɔ́n dogídí nǔgbó lobɔ è ylɔ́ ɖɔ wǎn yíyí ɖaxó ǎ? Et quand est-ce que nous avons perdu ce que je suis en train de relater ? Bɔ hwetɛ́nu wɛ nǔ e xó ɖɔ un ka ɖe énɛ́ é ɔ́, mǐ dɔn bú, bɔ é ma sɔ́ ɖo gbɛzán mǐtɔn mɛ, mǐ ma sɔ́ tunwun nǔ mɔ̌hunkɔtɔn nyí wǎn yíyí ɔ́ ǎ? Alors que le vieillard marchait à pas de mort, il savait qu'il a besoin aussi d'amis. Bɔ gbɛtɔ́ degénɔ kpikpo énɛ́ e ɖo zɔnlin ɔ́ ɖi wɛ nǔgbó kɛ́ɖɛ́ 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 lě ɔ́, Zɔnlin énɛ́ ɖi wɛ ɖi ɔ́, é lɛ́ ɖo hudó ɖɔ mɛ jí mì ɖó ná ɖó xɔ́ntɔn ɖé sín. Il portait le fardeau de la mort sur la tête, mais à ce moment même, il avait besoin d'une relation, des amis. Kúgban ko ɖo kɔ n'i gan mɔ̌hunkɔtɔn mɛ nǔgbó, bɔ é ɖo kɛ́nɛ́kɛ́nɛ́, lo ɔ́, é ka tunwun ɖɔ mɛ jí gan énɛ́ mɛ mì lɛ́ ɖó hudó xɔ́ntɔn ɖé tɔn dandan. Et lorsqu'il piétinait les feuilles sèches pendant la saison sèche, il se rappelait de la saison pluvieuse, la saison où les feuilles étaient toutes verdoyantes. Hwenu e é ɖo zɔnlin ɖi wɛ ɖo ama xúxú mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ jí, nǔ e ɖo ama ɖě lɛ́ɛ nɔ zɔ́n lobɔ è nɔ lɛ́ flín hwenu e jǐ ɖo jija bɔ ama bǐ zɔ́n fɛɛn, é nɔ flín hwe mɔ̌hunkɔtɔn nu sɛ́ dó. Toi qui m'écoutes, plus rien ne marche pour toi. Rappelle-toi tout simplement que c'est le moment où l'arbre est en train de perdre ses feuilles. Hwi mɛ e ɖo tó ɖó mì wɛ éhɔ́nmɛ din bɔ nǔɖé ma sɔ́ ɖo zinzɔn ná wɛ ǎ, zě mɔ akpajlɛ́ ɖɔ hwenu e atín lɛ́ɛ nɔ ɖe, lobɔ atín lɛ́ɛ ɔ́, axé ko nɔ tíin, lobɔ atín lɛ́ɛ bǐ nɔ xú, bɔ ama lɛ́ɛ nɔ jɛ ayǐ ɔ́, zě mɔ hwe mɔ̌hunkɔtɔn nu ná. Ne te rappelle pas tout simplement de la saison où les feuilles étaient vertes comme le vieillard l'a fait, mais rappelle-toi que tout à l'heure, les feuilles pousseront de nouvelles feuilles, jolies à voir, toutes vertes. Ma zé mɔ kpowun ɖɔ mɛ jí ɖi ɖě mɛxómɔnɔ mǐtɔn zé mɔ bó ɖɔ mɛ jí a, émí ɖo hwenu e jǐ ɔ́ nɔ ja, ama lɛ́ɛ bǐ nɔ zɔ́n fɛɛn ɔ́, mì ɖo fínflín wɛ kɔklɔkɔ, lo ɔ́ lɛ́ zé mɔ ɖɔ mɛ jí ɛɛn, nǔ ɔ́ cí mɔ̌, bɔ é lɛ́ nɔ zaan din ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, è nǎ lɛ́ nyí ama jɔ ama bɔ jǐ ná lɛ́ ja bɔ nǔ bǐ ná lɛ́ zɔn. N'oublie pas que la couleur verte exprime l'espoir. Et rien n'est parti, tout revient vers toi. Tunwun ɖɔ mɛ jí nyí sinkɔn amamu ɔ́, é nyí sinkɔn ɖé lobo nyí nǔ ɖó nukún, bɔ nǔ ɖěbǔ e yi ɔ́, nǔ ɔ́ ná lɛ́ lɛ́ kɔ wá te zaan ɖé. Les feuilles sèches sont tombées et les nouvelles feuilles vont apparaître bientôt. Nǔgbó wɛ ama e xú han lɛ́ɛ yědɛɛ jɛ ayǐ, lobɔ ama yɔ̌yɔ́ ɖě ɖěvo tíin bɔ é nɔ zaan din ɔ́, è nǎ lɛ́ wá. Mais il y a des nouvelles feuilles qui sortent, mais qui portent des boutons, c'est-à-dire nouvelles feuilles malades. Nǔgbó wɛ ama yɔ̌yɔ́ lɛ́ɛ nɔ zɔn nǔgbó có ɔ́, zǐnzɔ́n yětɔn mɛ ɔ́ ɖé lɛ́ɛ tíin lo nɔ hɛn nǔ dakɔ dakɔ ɖé lɛ́ɛ sín. Veux-tu être la nouvelle feuille sans maladie, sans séquelles ? A ba lo ná nyí ama yɔ̌yɔ́ e ná zɔn lɛ́ɛ, bɔ blɔ̌ ma ná ɖ'é wú ɖěbǔ ǎ, ba ná nyí énɛ́ ɔ́ a? Si tu le veux véritablement, c'est à partir de maintenant tu vas poser des actes qui montrent véritablement qui tu veux être. Ényí a ba lo ná nyí ama mɔ̌hunkɔtɔn e blɔ̌ ɖě ma ná ɖ'é wú ǎ ɔ́, hǔn fí e mǐ ɖe din é wɛ a ko jɛ afɔ tɔn ɖe jí azɔn ɖokpó azɔn ɖokpó, bɔ wiwa towe lɛ́ɛ mɛ kpódó ninɔ towe lɛ́ɛ mɛ kpó xó towe ɖiɖɔ lɛ́ɛ mɛ kpó bǐ xwíí ɔ́, é ná nyí nǔ bó nyí mɔ̌. Si tu veux véritablement être cet arbre, ce gros arbre avec de belles racines enfoncées dans la terre, et quelle terre ? Dans le bas-fond, comprends que ce sont tes actes qui peuvent te donner cela. Ényí a ba bó ná nyí atín ɖagbe mɔ̌hunkɔtɔn e xó ɖɔ mǐ ɖe bɔ ama tɔn bǐ ná zɔ́n bɔ ɖɔ tɔn ná nyí ɖɔ lo dó do titewungbe tɔn ɖo fí e ka lɛ́ nyí fí lo nyí fífá tɛn ɔ́ titewungbe lě ɔ́, tunwun din ɖɔ mɛ jí gǎn mɔ̌hunkɔtɔn mɛ ɔ́ ɖíe tíin nú we, bɔ walɔ towe nɛ́ wɛ ná zɔ́n bɔ a nǎ nyí atín mɔ̌hunkɔtɔn e xó ɖɔ mǐ ɖe bɔ é nyí atín dogidi é, ɖɔ tɔn ɔ́, é ɖo do é. Et si tu veux que cet arbre perdure dans le temps ou dure dans le temps, il faudrait que tu donnes la main à tes proches. Bónú a ka ba bónú atín mɔ̌hunkɔtɔn e a ba ná nyí ɔ́, a nyǐ atín mɔ̌hunkɔtɔn lě ɔ́, bɔ é ka ná nyí atín lo lɛ́ adɔ́ jǐ káká sɔ́ yi nukɔn ɔ́, azɔ̌ e kpo nú we wɛ nyí ɖɔ mɛ jí nǎ alɔ nɔzo towe lɛ́lɛ̌ dó we lɛ́ɛ, dó alɔ nɔzo towe lɛ́lɛ̌ dó we lɛ́ɛ. Car l'arbre qui est seul, sans secours, le vent est capable de lui casser des branches. Ɖó atín e nyí atín lo ɖo é ɖokpónɔ gwégwégwé lě, lo ma ɖó atín ɖě bɔ dó éɖée kpá lě bɔ é nyí alɔ dó lě ǎ é ɔ́, jɔhɔn mǐdɛɛ tɔn yɛ ɖó acɛ nǔgbó titewungbe tɔn lo ná fán la tɔn lɛ́ɛ. Et pire, le vent est capable de le déraciner. Nǔ e lɛ́ nylá bǐ wɛ nyí ɖɔ mɛ jí jɔhɔn e nyí jɔhɔn syɛ́n gángán e nɔ tíin lɛ́ɛ hɛn ná lɛ́ ɖe e sín do ɔ́ mɛ ná hɔn ɖɔ tɔn bǐ. Mais lorsque des arbres sont ensemble, les uns donnant la main aux autres, quoi qu'en soit la puissance du vent, nous aurons toujours la forêt en place. Lo ɔ́, hwenu e atín lɛ́ɛ ɔ́, yě ká ɖo kpɔ́ ɖě bɔ dó ɖě wú alɔ ɖo alɔ mɛ lě ɔ́, hlɔ̌nhlɔ́n e nyí hlɔ̌nhlɔ́n jɔhɔn tɔn tɛ wá gbɔn ɖěbǔ ɔ́, é ná sixú hɔn ɖɔ nú yě. Ahwan akpá mɔ̌hunkɔtɔn xwé mɛ ná tunwun ɖɔ mɛ jí é nyí zungbo ɔ́ kpo ɖo te nɛ́. En ce moment, Chaque arbre partage la charge amenée par le vent et cela ne dit plus rien à la forêt. Hwe mɔ̌hunkɔtɔn nu ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ mɛ jí atín ɖokpó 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 e cá yěɖée dó ɖě wú ɔ́, yě nɔ má é nyí hlɔ̌nhlɔ́n e jɔhɔn mɔ̌hunkɔtɔn hɛn, yě nɔ má kpɛkpɛkpɛ. Hwe énɛ́ nu ɔ́, jɔhɔn mɔ̌hunkɔtɔn sɔ́ si kpé yě wú ǎ. Voilà le temps de l'école et vos enfants commencé l'école, n'est-ce pas ? Gan ɖíe xo e bɔ vǐ mitɔn lɛ́ɛ yě bɛ́ azɔ̌mɛ, mɔ̌ wɛ a cé? Est-ce que vous avez une idée de ceux qui ne peuvent pas commencer ? Hwe mɔ̌hunkɔtɔn nu nɛ́ vǐ lɛ́ɛ bɛ́ nɛ́, lo ɔ́ ayixa mitɔn ka mɔ ɖɔ mɛ jí mɛɖé ɖé tíin bɔ vǐ yětɛn tɔn lɛ́ɛ yědɛɛ kún si kpé wú bó ko bɛ́ ó a? Il y en a dont leurs parents sont là, mais ils ne peuvent pas commencer à cause peut-être d'un seul cahier de 100 pages. Mɛɖé lɛ́ɛ tíin bɔ tɔ́ yětɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖo fínɛ́ ǎ. Yě ka si lɛ́ ɖo fínɛ́ fɛ́ɛ cóbɔ yě si bɛ́ azɔ̌mɛ mɔ̌hunkɔtɔn ǎ, ɖó wěma ɖokpó géé hɛn è nǎ xɔ nú yě bɔ è nǎ dó bɛ́ ná hwɛ̌ ɔ́, é tíin ǎ wú. Mais imaginez le pire, les parents ne sont plus là et les enfants errent alors qu'ils devaient commencer l'école. Qu'en pensez-vous ? Bɔ é nylá bǐ wɛ nyí ɖɔ mɛ jí mǐ ní ɖɔ tɔ́ kpó nɔ kpó e nyí vǐ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ tɔn é ɔ́, yědɛɛ sɔ́ ɖe ǎ, bɔ vǐ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě ka ɖó ná bɛ́ azɔ̌mɛ. Akpá énɛ́ xwé ɔ́, yě gbɔ ɖo sa ɖi kpé wɛ kpowun. Alors qu'il arrive des moments où vous êtes vautré dans votre canapé, vous dites tout simplement : je ne suis pas comme eux, un ɖo gbɛ yětɔn mɛ ǎ. Bɔ hweɖélɛ́nu wá tíin bɔ mi nɔ gán jɛ wɔ̌cɔ́nú mitɔn mɛ lo nɔ vo ɖě mi ná vo gbɔn é, lo nɔ wá dó fɔngbe e mɛ̌si dó din wɛ nyí ɖɔ mɛ jí un ɖo gbɛtɔ́ bǒ nɔ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ sín gbɛ mɛ ǎ. Mais et ta vie est où en réalité ? Hwe mɔ̌hunkɔtɔn nu kanbyɔ́ ɖɔ gbɛ hwɛ tɔn fítɛ́ wɛ ka ɖe gan énɛ́ mɛ? Est-ce que ta vie n'a pas une liaison directe avec la vie de ceux-là qui errent et qui manquent ? Gbɛ hwɛ tɔn e mɛ hwɛ ɖe ɔ́, é ɖó kancícá xá vlavo mɛ e xo ɖɔ hwɛ ɖe énɛ́ lɛ́ɛ bɔ yědɛɛ yě ɖo hudó nǔɖé nǔɖé tɔn ǎ é? Si tu peux te rappeler que vous vivez tous dans la même vie, il faudrait que vous vous donniez la main pour que le poids levé soit léger. Ényí ɖɔ mɛ jí a sixú flín kpowun ɖɔ mɛ jí gbɛ ɖokpó ɔ́ mɛ mɛ bǐ xwíí ɖe nǔgbó lě ɔ́, a hɛn ɔ́, a nǎ dó alɔ nɔzo towe ɖo akpá towe bó ɖo hudó towe mɛ ɖo akpá mɔ̌hunkɔtɔn xwé, bɔ nǔ e nyí nǔ bó nyí agban bó kpɛn ɔ́, é ná nyí nǔ bó fó ɖa n'i. Le vieillard qui cherchait un ami venait de trouver et il a manifesté même avec le sourire. Ɖigínɔ mǐtɔn énɛ́ e ɖo xɔ́ntɔn ɖé ba wɛ lě é mɔ xɔ́ntɔn mɔ̌hunkɔtɔn nǔgbó, lo ɔ́ nǔkíko, awǎjijɛ mɔ̌hunkɔtɔn yě tɛ́nkpɔ́n lobo gosín bó ka lɛ́ jɛ awǎ. Et l'orpheline qui a jeté le papier, qui réclamait quelqu'un dans sa vie, venait de trouver un vieillard, on dirait la tête et la queue, le vieillard et un enfant. Tɔ́cyɔ́ví mɔ̌hunkɔtɔn e sɔ́ wěma mɔ̌hunkɔtɔn nyi ayǐ, lo ka ɖo hudó e ná mɔ mɛɖé tɔn, é mɔ ɖigínɔ kpikpo mɔ̌hunkɔtɔn tɔn sín nǔkíko, awǎjijɛ, é cí ɖɔ mɛ jí é mɔ ta kpódó syɔ́ kpó gogolígo ɔ́ kpó bǐ blebu wɛ, é mɔ bǐ ɖɔhun wɛ cí n'i. Parfois, quand vous trouvez assez, vous faites de choix. Mais lorsque vous manquez du tout, vous prenez ce qui est là. É wá jɛ hweɖéɖénu bónú ɖɔ mɛ jí mɔ wɛ mi mɔ bɔ é sukpɔ́ lě ɔ́, mi nɔ ɖɔ mɛ jí élɔ́ wɛ hɛn ná zé ɖ'é mɛ. É ka jɛ hweɖénu bónú ɖɔ mɛ jí éeǒ, ɖokpó ɖé wɛ mi mɔ, mi nɔ sɔ́ bǐ xwíí. Si le vieillard avait rencontré tant de personnes qui pouvaient l'aimer, peut-être qu'il ne va pas s'intéresser à la fillette, le nez collé aux palissades. Ényí vlavo ɖigínɔ kpikpo mɔ̌hunkɔtɔn, gbɛtɔ́ nyí gbɛtɔ́ lě lobɔ é ɖo hudó tɔn, é mɔ wɔ̌buwɔ́bú tɔn ganɖé ganɖé mɛ wɛ ɔ́, vǐ e nyí vǐ lo sɔ́ ta dó do ɖo flɛ́sɛ́ nu lě ɔ́, hɛn ɔ́, é ná dó vɛ̌ nú vǐ mɔ̌hunkɔtɔn lobo nɔ kpɔ́ xá mɛ ɖěvo sín. Et puisqu'il n'y en a pas du tout, la seule personne trouvée est celle-là à qui il faut tendre la main. Ɖó gbɛtɔ́ bǒ nɔ mɔ̌hunkɔtɔn e ná nɔ kpɔ́ xá ɖě ma ka tíin gǎn mɔ̌hunkɔtɔn ǎ mɛ, vǐ ɖokpó nɔ énɛ́ gógódógó jɛ́n ɖe ɔ́, é gbɔ mɔ ɖɔ mɛ jí éeǒ, mì gbɔ dɔn ɛ dó. Nous avons tellement de situations à corriger dans ce monde. Gbɛ mɛ mǐ ɖe ɔ́, nǔ gěgé gěgé tíin lo ɔ́ mǐ ɖó ná tɛ́nkpɔ́n lo ná lɛ́ jlá ɖó nǔgbó, lo ná lɛ́ kpɔ́n mǐɖée mɛ lo lɛ́ bló ɖó. Et si nous transcendons cet habit religieux qui nous pousse parfois à demander que celui que nous voulons embaucher soit de notre religion. Bónú ɖɔ mǐ sixú tɛ́nkpɔ́n gbɔn yɛva e nyí kpɔ́ndéwú mɛ̌si ná din é, è nɔ wá ja gbɛtɔ́ lě yí gbé dó azɔ̌ mɛ. bó nɔ ɖɔ dó ayi mɛ ɖɔ mɛ jí mɛ énɛ́ ma ɖo sinsɛngun ce mɛ abǐ sinsɛn ɖokpó ɔ́ mɛ xá mì ǎ, un si yí gbɛtɔ́ bó nɔ, mǐ si jó ayixa énɛ́ dó lě bó mɔ ɖɔ ɖokpó wɛ mǐ nyí ɔ́. J'ai souvent un mal à la tête lorsque j'apprends qu'au cours d'un recrutement, on demande que les adhérents soient de la même religion que le propriétaire, que le PDG. É nɔ nyí nǔ bó nɔ hɛn ayixa nú mì, bó nɔ blá wǔ nú mì titewungbe tɔn, bó nɔ vɛ́ nú mì titewungbe tɔn nú vlavo è wá ja gbɛtɔ́ e hɛn ná wa azɔ̌ xá mɛ ɔ́ cyán gbé mɔ̌, lobo lɛ́ ɖɔ dó ɖɔ nú é se ɔ́ mɛ vlavo ɖɔ mɛ jí gbɛtɔ́ bó nɔ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é ná nyí mɛ lo ná ɖo sinsɛn ce mɛ, ná nyí mɛ bɔ mɛ e ja mɛ yí gbé ɖo gǎn nyí wɛ é ɔ́, é ná ɖo sinsɛn kúnkan e mɛ wɛ ɖe mɛ ɔ́, é nɔ cí nǔɖé ɖɔhun nú mì. Parce qu'il y en a suffisamment, on sort de langage que je viens de dire. Ɖó gěgé yětɔn tíin, lobɔ xógbe énɛ́ e un ɖɔ é ɔ́, é wɛ nyí nǔ e jí wɛ è nɔ gó dó lě é. Mais supposons un instant que ce vieillard voulait quelqu'un dans son entreprise. Il va pas calculer la religion de la petite fille. Bɔ mǐ ní zé mɔ ɖɔ mɛ jí degénɔ kpikpo énɛ́ e nyí ɖɔ mɛ jí mɛɖé ba dó azɔ̌ tɔn mɛ gbé wɛ é ja gǎn mɔ̌hunkɔtɔn mɛ ɔ́, é ná wá kanbyɔ́ ɖɔ mɛ jí sinsɛngun tɛ́ mɛ vǐ yɔkpɔ́vú mɔ̌hunkɔtɔn ka ɖe a jí, é ná kan nǔ mɔ̌hunkɔtɔn byɔ́ éɖée a? Parce que personne ne s'intéressait à lui. Et donc, le premier venu est son ami. Hǔn é ná kan nǔ mɔ̌hunkɔtɔn byɔ́ ǎ, ɖó mɛ ɖěbǔ ɖe lo ɖo degénɔ kpikpo mɔ̌hunkɔtɔn sín kan ɖé xo wɛ káká lo wá ja vǐ ɔ́ sín kan xo gbé lě ǎ. Hǔn nǔ nukɔntɔn e é ná bló, é ná dɔn vǐ mɔ̌hunkɔtɔn dó ahwan mɛ azɔn ɖokpó wɛ. Et vice-versa, c'est la même chose du côté de la petite fille. Et elle ne va pas demander : "Ô vieillard, vous êtes de quelle religion ?" Elle va juste tendre la main au vieillard, ce qu'elle a fait d'ailleurs. Jɛ́n wɛ é ná nyí nú yɔkpɔ́vú mɔ̌hunkɔtɔn ɖésú ɔ́ nɛ́, ɖó é ná kanbyɔ́ degénɔ kpikpo mɔ̌hunkɔtɔn ɖɔ: "A, sinsɛngunnɔ tɛ́ ka nú we lě lě hwɛ̌ a?" Ɖó é ɖésú ɖo gbɛtɔ́ sín hudó, bɔ mɛ ɖěbǔ ka fínɛ́ zɛ mɛ énɛ́ wú ǎ. Mon frère, ma sœur, vous êtes au-delà de toutes les religions réunies. Nɔví súnnu, nɔví nyɔ̌nu, má ɖɔ xó jɔ xó ɖokpó nú mi ɔ́, é nyí ɖɔ mɛ jí mi hú gǎn étɛ́ bɛ́ sinsɛngun lɛ́ɛ bǐ xú kplé ɔ́, ɖokpó ɖokpó mitɔn hú gǎn sinsɛngun lɛ́ɛ bǐ. Aucune religion ne fait l'homme, c'est l'homme qui fait la religion. Religion e nyí sinsɛngun ɔ́ ɖěbǔ nɔ bló gbɛtɔ́ ɔ́ lě bɔ é nyí ɖɔ mɛ jí sinsɛngun lě mɛ wɛ un ɖe wɛ zɔ́n bɔ un wá nyí lě hɔn-mɛ ǎ. Gbɛtɔ́ wɛ nɔ bló sinsɛngun ɔ́. Et je vous dis, c'est toutes les galaxies mises ensemble qui constituent le cadeau divin pour vous. Bɔ ná ɖɔ mɛ jí xokplé tɛnmɛ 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 e nyí kɛ́yɛ mɛ bǐ xwíí tɔn lě wɛ nyí nǔnámɛ Aklúnɔ gbɛɖótɔ́ tɔn. On vous a donné toutes les galaxies mises ensemble et vous êtes sur cette terre qui est si petite même qu'un grain de sable marin. Et dans ce petit grain de sable marin, vous arrivez à parler de séparation. C'est-à-dire quoi ? Je suis deux, je suis deux, je suis deux. Quand est-ce qu'on vous a parlé de cette séparation ? Kplékplé nǔ e ɖo kɛ́yɛ mɛ bǐ xwíí, gbɛyɛ mɛ bǐ sá globoto ɔ́, é wɛ nyí nǔ bɔ è nǎ ɖokpó ɖokpó mitɔn bǐ xwíí. Lo ɔ́, fí e è wá sɔ́ mi dó é wɛ nyí ayǐkúngban élɔ́ jí, bɔ ayǐkúngban mɔ̌hunkɔtɔn lě bó ɖɔ mɛ jí mǐ ná jlɛ́ dó kɔ́kwín mǐtɔn élɔ́ wú ɔ́, éeǒ, é nyí nǔ gwéɖégwéɖéví ɖé. Lo ɔ́, ayǐkúngban énɛ́ ɔ́ jí e mǐdɛɛ mi ɖe, bɔ é ɖibla lɛ́ hwe hú kɔ́kwín ɔ́ jí e mǐdɛɛ mi wá ɖe din, bó wá ɖɔ mɛ jí émí lɛ́ɛ ɔ́, émí nyí mɛ bó gosín fí lě, mí gosín fí lě, mí gosín fí lě, émí nyí mɛ lě tɔn, mɛ lě tɔn, émí nyí mɛ lě, mɛ lě, bɔ mi ɖo nǔ ɖe dó vo wɛ. Je vous donne un exemple. Lorsqu'un enfant naît, le cercle de famille applaudit et tout le monde crie de joie. Kpɔ́n d'é wú ɖokpó má ná mi wɛ nyí ɖɔ mɛ jí è ji vǐ ɖé ɖo hɛ̌n ɖé nu lo, mɛ bǐ xwíí nɔ xo akpɛ́ bɔ nǔkíko ajijɛ nɔ jɛ te ǎ cé? Et lorsqu'un parent meurt, tout le monde pleure. Mɔ̌ jɛ́n bó ɖɔ mɛ jí tɔ́ ɖé é jɛ ayǐ ɔ́, mɔ̌ jɛ́n mɛ bǐ nɔ ya vǐ énɛ́ sín. Cela sous-entend que lorsqu'un bébé naît, il y a l'unité qui était là s'agrandit et donc cela donne la joie. É xlɛ́ ɖɔ mɛ jí ɖɔ è ji vǐ ɖé ɔ́, kpɔ́ nínɔ e tíin ɔ́, é nɔ lɛ́ kló, nɔ lɛ́ sá avɔ d'é jí bɔ awǎjijɛ xomɛhunhun nɔ tíin. Mais lorsque la famille connaît un décès, ça veut dire qu'il y a une séparation. Quelqu'un vient de quitter l'unité et il y a les pleurs. Bɔ mɔ̌ ɖokpó ɔ́ nyí ɖɔ mɛ jí mɛɖé ka jó gbɛ dó ɖo famille, hɛ̌nnu mɔ̌hunkɔtɔn mɛ ɔ́, È xlɛ́ ɖɔ mɛ jí mɛ énɛ́ ɔ́ ɖe éɖée dó vo vlɛ́ wɛ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖe bɔ è nɔ ya avǐ bó nɔ xlɛ́ ɖɔ á, ní wɛ ka ná jó mǐ dó, è nɔ ya avǐ tɔn. Mais pourquoi on se rappelle pas de ça tout le temps quand on vit et quand on fait tout ? Bɔ ani wútu wɛ mǐ mɔ kɔ si nɔ flín akpajlɛ́ we mɔ̌hunkɔtɔn e mɛ̌si ná din lɛ́ɛ ɖi ɖɔ mɛ jí mǐ ɖo gbɛ, bó ɖo nǔ ɖěbǔ ná bló wɛ, mǐ nɔ flín nǔ mɔ̌hunkɔtɔn gbeɖé ǎ? Qu'est-ce que notre ego est puissant. Mɔ ɖɔ mɛ jí mɛɖée zízé mǐtɔn, goyí mǐtɔn, é nyí nǔ bó dagba. Et avant de le descendre complètement, il faut des baobabs, des esprits baobabs capables de le descendre. Bɔ có ɖɔ mɛ jí mǐ ná wá cí kpɛ nú goyí mǐtɔn e xó ɖɔ mǐ ɖe, mɛɖée zízí mǐdɛɛ tɔn, é ná nyí nǔ bó da ayihún ǎ. Hǔn hlɔ̌nhlɔ́n xó hlɔ̌nhlɔ́n titewungbe tɔn e sɔ́ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn bló lɛ́ɛ jɛ́n sixú tɛ́nkpɔ́n lo wá ɖiɖi dó do. Mais ici et maintenant, par le pouvoir divin qui se manifeste en moi, je vous fais des baobabs capables de dire aux égos : halte. Bɔ ɖo fí ɖo ganxixo mɛ mǐ ɖe gbɔn aziza e ɖo nyɛ mɛ gbɔn, nyí aziza Mawu ɔ́ tɔn mɛ lě ɔ́, mi ɖokpó ɖokpó mitɔn, mi ná nyí gbɛtɔ́ bó nɔ mɔ̌hunkɔtɔn lo nyí hlɔ̌nhlɔ́n hú gǎn hlɔ̌nhlɔ́n e ná sixú tɛ́nkpɔ́n, lobɔ mɛɖée zízé mɔ̌hunkɔtɔn, mi ná ɖiɖi yě dó do bó ná ɖɔ fí e mi wa azɔ̌ jɛ é kpé ɔ́, mi ná nyí gbɛtɔ́ bó nɔ mɔ̌hunkɔtɔn. Et l'arme la plus efficace qui arrive à dire non, à transcender les pouvoirs de l'ego, s'appelle tout simplement l'amour inconditionnel. Bɔ ényí mǐ ná ɖɔ nǔ e sì nyí nǔ téwúngbéjú bó ɖó hlɔ̌nhlɔ́n titewungbe tɔn nǔgbó, bó ɖiɖi goyí e xó ɖɔ mǐ ɖe, mɛɖée sɔ́ dó aga nyi jɛ́n tíin e xó ɖɔ mǐ ɖe bǐ xwíí ɔ́, nǔ we wɛ ǎ. Ényí ɖɔ ahwanlyánu wɛ mǐ hɛn mǐ ná jlɛ́ dó, ahwanlyánu mɔ̌hunkɔtɔn nyí dogídí nǔgbó bó sixú kpé nǔ mɔ̌hunkɔtɔn wɛ nyí wǎn yíyí mǐdɛɛ lɛ́ɛ tɔn, yɛ wǎn yíyí jɔ ɖo ɖɔ jí téwúngbéjú, é nyí wǎn yíyí wǔtu ɖiɖi xomɛ kacakaca, é nyí mɔ̌ ǎ. Ce n'est pas l'amour qui dit je t'aime parce que cet amour ne peut pas détruire l'ego. Parce que l'amour ne peut pas avoir parce que. É nyí wǎn yíyí e nɔ ɖó é nyí nú we ɖó nǔ lě wútu ɔ́, é nyí wǎn yíyí mɔ̌hunkɔtɔn, wǎn yíyí e xó ɖɔ é ɖe ɔ́, é nɔ ɖó nǔ lě wútu wɛ un ɖó nǔ lě nú we ɔ́, é nɔ ɖó mɔ̌ ǎ. Alors, dans le vrai, dans le bon, dans le beau et dans le bien, qui que vous soyez, je vous aime. Hǔn ɖagbe ɔ́ mɛ wɛ a, nǔgbó ɔ́ mɛ wɛ a, ɖɛkpɛ e nyɔ́ mɛ wɛ a, gbɛtɔ́ bǒ nɔ ɖěbǔ e mi nyí ɔ́, un yí wǎn nú midɛɛ lɛ́ɛ. Et qui que vous soyez, sachez que vous êtes une partie de moi et je suis une partie de vous. Bɔ gbɛtɔ́ ɖěbǔ nɔ e mi nyí ɖo fí e mi ɖe xɔ́mɛ din, mi ná tunwun ɖɔ mɛ jí mi nyí akpáxwé ɖokpó ɖo nyi ɖésú ɔ́ mɛ, bɔ nyi ɖésú ɔ́ nyí akpáxwé ɖokpó ɖo mi ɖésú ɔ́ mɛ. Qui que vous soyez, comprenez que nous formons tous les grains de perles qui sont liés par la corde divine. Mi tunwun ɖɔ mɛ jí mǐ e nyí jɛ̌ ɖě bɔ dó ɖě wú, ɖě bɔ dó ɖě wú, ɖě bɔ dó ɖě wú, e nyí alinjɛ́ abǐ kɔjɛ́, nǔ ɖěbǔ jɛ́ bɔ è ɖo dǐdó wɛ din é, bɔ kancákplé mǐtɔn wɛ nyí kan ɖokpó géé bɔ mǐ kplé lě. Ce que nous avons oublié est cette corde qui nous unit. Nǔ ɖokpó géé mǐ wɔn é wɛ nyí ɖɔ mɛ jí kan ɖokpó énɛ́ e cá mǐdɛɛ lɛ́ɛ dó bǔ é ɔ́, mǐ wɔn kan mɔ̌hunkɔtɔn. Vous voulez que je vous dise la couleur ou qu'est-ce que c'est que cette corde ? Mi ba bónú má ɖɔ vlavo kan mɔ̌hunkɔtɔn nú mi wɛ a, abǐ sinkɔn e ɖó é nú mi wɛ a? La corde dont je parle, c'est l'air ambiant, le vent que vous inspirez et que vous expirez. Kan mɔ̌hunkɔtɔn xó ɖɔ ɖe wɛ nyí jɔhɔn e mǐ nɔ gbɔn lě é tɔ́n dó xomɛ é bó nɔ lɛ́ gbɔn tɔ́n lě é. Quand vous inspirez, vous n'imaginez pas que c'est l'expiration de l'autre que vous venez d'inspirer. Ényí vlavo mi gbɔjɛ́ lě dó xomɛ lě ɔ́, mi nɔ lin ɖɔ mɛ jí, ée mɛ ɖě ɔ́ tún ɔ́, é wɛ mi gbɔn dó xomɛ ǎ cí. Et quand vous expirez, vous oubliez que vous avez offert à l'autre votre souffle. Bɔ gbɔ wɛ mi gbɔ tɔ́n lě ɔ́, mi sɔ́ lɛ́ tunwun ɖɔ mɛ jí, ényí mitɔn wɛ mi ná mɛ ɖě ɔ́, bɔ é ná dó gbɔjɛ́ ná ǎ. Essayez de vous rappeler, chaque fois que vous respirez, que vous n'êtes pas séparés et que ce que vous venez de sortir, c'est ça l'autre prend, et ce que l'autre sort, c'est ça vous prenez. Mi yá wǔ tunwun din sín din ɖɔ ée mi vɛ́ kpo ɖo gbɔjɛ́ wɛ lě ɔ́, mi gbɔjɛ́ lě ɔ́, jɔhɔn e mi ɖe tɔ́n ɔ́ wɛ mɛ ɖě ɔ́, éyɛ́ mɔ lo zán bó dó gbɔjɛ́ étɔn, bɔ ée ɖésú ɖe tɔ́n é wɛ mi mɔ lo zán lo dó yí. gbɔjɛtɔ́ bó kpo ɖo gbɛ. Vous êtes au marché, vous vendez et vous êtes des ennemis alors que vous partagez le même souffle, le même vent. Mi ɖo axi mɛ bó tá agban bó ɖo nǔ sa wɛ, bó ka nyí kɛntɔ́ nú miɖée, bó ka wɔn ɖɔ mɛ jí gbɔjɛ gbɔjɛ, jɔhɔn ɖokpó ɔ́ jɛ́n má wɛ mi ɖe. Et pourquoi votre souffle qui sort de vous lors de l'expiration ne refuse pas d'aller vers votre ennemi ? Bɔ ani wútu wɛ gbɔ e mi gbɔjɛ lě wɛ ɔ́, jɔhɔn e mi ɖe tɔ́n sín xomɛ lě ɔ́, é ma nɔ gbɛ́ ɖɔ mɛ jí mì kún ná yi mɛ e nyí kɛntɔ́ mitɔn e nyí bɔ mi ɖo ɖiɖɔ wɛ, é ma nɔ gbɛ́ ɖɔ mì ná yi gɔ̌n tɔn ǎ. S'il vous plaît, parce que vous avez des ennemis, si vous inspirez de l'air, n'expirez pas, sinon votre ennemi risque de prendre. Et du moment où c'est votre ennemi, ne lui donne pas votre air. Ényí ɖɔ vlavo mi kɛnklɛ́n, kɛntɔ́ mitɔn jɛ́n mɛ ɖě ɔ́ nyí lě ɔ́, nǎ byɔ́ mi ɖɔ mɛ jí mi ma sɔ́ gbɔjɛ ɖě ó, mi ma sɔ́ gbɔjɛ ó. Ɖó ényí ɖɔ mɛ jí mi gbɔjɛ ɔ́, gbɔgbɔjɛ jɔhɔn énɛ́ ná yi kɛntɔ́ mitɔn e xó ɖɔ mi ɖe é gɔ́n. Hǔn akpá mɔ̌hunkɔtɔn xwé ɔ́, ma ná ɛ jɔhɔn énɛ́ ǎ. Glɔ̌n hwiɖée dó xomɛ kpowun bó gbɔ gbɔjɛ bó mi nyɛ kpɔ́n. Malheur à toi, si tu gardes ce vent, tu seras asphyxié. Ní ɖɔ wɛ nyí ka nyí gbɛtɔ́ bó nɔ ɖɔ mɛ jí mì ná glɔ́n gbɔjɛ mɔ̌hunkɔtɔn dó xomɛ jɛ́n wɛ nǔgbó ɔ́, nǔ e ná jɛ ɔ́ ná jɛ dó hwi ɖésúnɔ jí, nyɛ ɖó xó ɖé bó ná ɖɔ nú we hú mɔ̌ ǎ. Fais de l'autre ton amour et cet amour sera ton bouclier. Zé mɛ ɖě ɔ́, zé mɔ wǎn yíyí towe, bɔ wǎn yíyí towe e a sɔ́ mɛ ɖě ɔ́ dó mɔ ɔ́, éyɛ́ ná nyí agbaglɔ́n towe ɔ́ ɖésú. Paix profonde, paix dans l'amour, grâce et gratitude à vous. Fífá xá gɔngɔnmɛ tɔn ní nyí nú mi, fífá jɛ fífá jí ní nyí ɖokpó ɖokpó mitɔn káká sɔ́ ɖidó. É ná cɛ nú mi káká, mɛ̌si, é ná cɛ nú mi, dó kú nú mi káká, mi kúdó nǔkplɔ́nmɛ, bó kúdó toví tosi lɛ́ɛ sín ayi sɔ́ dó nǔ jí. Mǐ dó gbe tɔn nú mi káká, bó ka lɛ́ vɔ́ dó gbe tɔn nú mi alɔkpa vo ɖó mi nɔ kplɔ́n nǔ mǐ lě e mǐ ná sixú wa nǔ gbɔn mɔ̌ ɖɔ gbɛ élɔ́ e mɛ mǐ ɖe é, gbɛ ɔ́ wɛ dá mǐ mɛ bǐ xwíí lobɔ nǔ ɖokpó ɔ́ wɛ mǐ nyí, bɔ mǐ ka ɖó zǐnzín ɖokpó ɔ́ ǎ, bɔ mɛ ɖě ɖó ná gɔ́ alɔ nú mɛ ɖé. Hǔn ényí vlavo bónú mǐ wá yi mɔ mɛ ɖé ɔ́, é ɖó hudó mǐtɔn ɖo ali ɖě xó ɔ́ lě wú mǐ kpé ɔ́, mǐ ɖó ná bló bɔ mǐ ka lɛ́ vɔ́ dó gbe tɔn nú mi káká ɖó aklúnɔzángbla e mǐ dó gǔdo wá yi é, yě mɛ e nyí tɔ́cyɔvǐ nɔcyɔvǐ lɛ́ɛ ɔ́, mi gɔ́ alɔ nú yě ɖo nɔtɛn yětɔn, lobo gɔ́ alɔ nú yě bɔ yě kpé wú bó bɛ́ wěmaxɔmɛ. Mǐ dó kú tɔn nú mi bó lɛ́ vɔ́ dó kú nú yě mɛ e ján go dó mi, lobɔ nǔwiwa mɔ̌kɔtɔn sixú jɛ hǔngbe bó jɛ gangbe lɛ́ɛ ɔ́, mǐ dó gbe nú ɖokpó ɖokpó mɛ bǐ tɔn lobo ɖɔ nǔwaɖokpɔ́gbɛ́ta mǐdɛɛ lɛ́ɛ tɔn e nyí Chandeliers de la Paix ɔ́, nukɔn jɛ́n é ná yi, lobɔ gbɛtɔ́ e ma ɖó gǎn ɖé ǎ lɛ́ɛ ɔ́, yě ná gbɔn yɛkan mitɔn mɛ, lobɔ ná nyí nǔɖé ɖo hweglɔ́ fí. É ná cɛ nú mi káká, ná wá yi Vénérable gɔ́n. Mɔ ɖɔ xó égbé tɔn vlafo mi ɖó nǔkplɔ́nmɛ ɖé alǒ mi ɖó xó ɖé bá sɔ́ tóɖó mǐtɔn lɛ́ɛ sín ayi sɔ́ ɖ'é jí ɔ́, mǐ ɖo tó ɖó mi wɛ. Dó gbe nú we káká yi. Mɔ dó gbe nú mɛ̌si mɔ ɖɔ é ná cɛ n'i, aziza lɛ́ɛ ɔ́ nɛ́ tɛgbɛ bɔ é ná ɖe kɔn bɔ mǐ bǐ ná nɔ má kpɛɖé kpɛɖé. Ɖó nǔkplɔ́nmɛ élɔ́ din ɔ́, é xlɛ́ ɖɔ a jɛ fí ɔ́, sɔ́ hwiɖée hwe. Bónú mǐ ka nɔ ɖěe è nɔ sɔ́ jɛ̌, jɛ̌ lɛ́ɛ nɔ nɔ kpɔ́ é ɔ́, nú mǐ nɔ mɔ̌ ɔ́, nǔɖé sixú gbɔn mǐ mɛ bó wá ɖo mǐ klán wɛ ǎ. Ɖó nú mi kplé bónú gbe ɖo kpɔ́ ɔ́, mɛ ɖé sixú mɔ do nú mi ǎ, gbe ma ɖo kpɔ́ ǎ wɛ bónú mi ɖo gbe tɔn vo, sɛ tɔn vo ɖɔ wɛ ɔ́, yě ná mɔ do nú mi. Kpowun ɔ́, nya ɖé nyí Zoyindóxwé, Zoyindógle, Asifɛ́ tɔn ɔ́, nyǐkɔ énɛ́ kún nyɔ́ ó. Mǐ ma lɔn bónú è nɔ ɖe kún nyanya nú mǐ ɖo gǔdo mɛ mǐtɔn kpó tɛn e mɛ mǐ ɖe ɔ́ kpó ɔ́, è ma ɖe kún nyanya nú mǐ ó. Mǐ sín nǔkplɔ́nmɛ ɖé ɔ́, mǐ zizɛ bɔ mǐ ná má kpɛɖé kpɛɖé, un dó gbe dó mǐtɔn. É ná cɛ nú mi káká, Vénérable Dagbo Cígbá. Nǎ dó gbe mɛ̌si ɖɔ mɛ jí nǔkplɔ́nmɛ ɖésú titewungbe wɛ bɔ gbɛ élɔ́ wǎn yíyí wɛ gbɛ élɔ́ nyí kpowun bǐ. Mǐ nyí sinsɛnnɔ lě, mǐ nyí lě, mǐ nyí lě ɔ́, énɛ́ bǐ ɔ́ mɛɖée bɛ́blɛ́ wɛ. Sinsɛn ɖaxó ɔ́ ɖo gbɛ éyɛ́ mɛ nǔgbó wɛ nyí wǎn yíyí ɔ́ bɔ xó fó. Ɖó wǎn yíyí ɔ́, a tunwun nǔ e nyí mɔ̌ nǔgbó ɔ́, mɛ̌si ɖɔ xó ɖé din ɖɔ mɛ jí a sɔ́ mɛ ɖě ɔ́ mɔ wǎn yíyí ná, é nyí agbaglɔ́n hwɛ tɔn. É xlɛ́ ɖɔ hwenu a nyǐ wǎn yíyí nú mɛ ɖě ɔ́ lě ɔ́, xɛ́ya ɖo mɛ jí wɛ wǎn yíyí hwɛ ɖó nú mɛ ɖě ɔ́ lě ɔ́, é nyí nú hwɛ ɖésú. Hǔn ɖěbǔ sɔ́ sixú wa hwɛ ɖésú mɛ tíin ɔ́ ǎ. A mɔ jɛ mɛ a? Mǐ ka gbɛ́ wǎn yíyí mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́ sɛn, bɔ è sɔ́ sinsɛn lɛ́ɛ dó tete din ɔ́, mɛ ɖě ɔ́ ná ɖo mɛ ɖě ɔ́ zun wɛ, mɛ ɖě ɔ́ ná ɖo mɛ ɖě ɔ́ zun wɛ, mɛ ɖě ɔ́ ná ɖo mɛ ɖě ɔ́ zun wɛ, bɔ é nɔ lɛ́ nyí ahwan, bɔ è nɔ lɛ́ ɖo funfun wɛ. Hǔn lɛ̌ngbɔ́nyitɔ́ we ná ɖo plateau ɖokpó ɔ́ jí ɖi télé ɖɔhun, lo ná lɛ́ ɖo kwín nyi wɛ. Hwe énɛ́ nu ɔ́, fítɛ́ wɛ mǐ ka xweyǐgbe? Bɔ nǔ e sín Mawuxó ɔ́ ɖɔ wɛ è ka ɖe ɔ́ wɛ nyí amour ɔ́, wǎn yíyí ɔ́. Hǔn un mɔ ɖɔ mɛ jí mi ní ma blɛ́ miɖée ó, mi ba bó ná nɔ kɛ́n éyɛ́ mɛ ɔ́, kɛ́n élɔ́ ɖésú ko ɖó tito tɔn bó ko ɖó wǎn yíyí tɔn, bɔ nǔ a wa ɖo gbɛ mɛ fí bǐ xwíí ɔ́, le tɔn ko lɛ́ ɖo así towe azɔn ɖokpó azɔn ɖokpó. Sɔ nyi kpó mɛɖé kpó ɖo xó ɖɔ wɛ bɔ é ɖɔ: Toi, tu ne vas pas à la messe. Bɔ ɖo afɔ nyɛ tɔn atɔ́ɔ́n sɔ́ xwe mɛɖé sín amǐsa. Ní wlán din é sɔ́ xwe ǎ, bó ka sɔ́ ná lɛ́ yi ǎ. Ɖó un tunwun ɖɔ mɛ jí yɔkpɔ́vú e ji égbé din bɔ é ma tunwun nǔɖé ǎ, è sɔ́ anɔ̌ n'i ɔ́, é nɔ zé dó awɔntín mɛ ǎ. É ɖó hudó e ji égbé ma tunwun nǔɖé, è sɔ́ anɔ̌ n'i ɔ́, é nɔ zé dó awɔntín mɛ ǎ mɛ. Hǔn nǔ e nyɔ́ kpódó nǔ e nylá kpó ɔ́, é ko tunwun azɔn ɖokpó. Hǔn yɛhwexɔmɛ mɛɖé tɔn jɛ́n mǐ ɖe hwɛ̌ có tunwun nǔ e nyɔ́ kpó nǔ e nylá kpó ǎ. É ka sixú así ɖě n'i din bó ɖɔ mɛ jí é kɔn dó nu mɛ ǎ, é ná gbɛ́. Yɔkpɔ́vú kpɛví sɛ́ alɔ zé dó myɔ mɛ tlóló mɛ ɔ́, é sɔ́ lɛ́ zé dó ɖěvo ǎ. Hǔn nǔ e nyɔ́ kpó ma nyɔ́ kpó ɔ́, mǐ ko tunwun. É kpo ɔ́ bǐ ɔ́, mɛɖé bíblɛ́ kpowun wɛ nyí nɛ́. Bɔ nǔ e un ba bónú mi ná blɛ́ miɖée ɖ'é kɔn ná ɔ́ wɛ nyí mi blɛ́ miɖée ɖo wǎn yíyí ɔ́ kɔn bó ɖɔ mɛ jí mi ní bó sɛn wǎn yíyí ɔ́ égbé, bónú mi ná kpɔ́n ɖě gbɛ mitɔn mɛ ná nɔ gbɔn ɔ́. É ná cɛ nú mi, Dǎgbó Cígán, amɔ̌ wǎn yíyí ɔ́, un ka mɔ ɖɔ a ma tunwun ǎ ɔ́, fí ɖé jɛ́n a nǎ yi bɔ è nǎ yi kplɔ́n we wǎn yíyí ɔ́ mɛ, Dǎgbó Cígán. Jó towe nɛ́ dó. Fí a ɖe din é ɖɔ hwi ní byɔ́ xɔ élɔ́ sá din ɔ́, a ma tɔ́n nukún bó yi byɔ́ comptable sín xɔ sá nɛ́. Mi ɖɔ xó jɔ xó nú mɛ lɛ́ɛ bó gɔn mɛ lɛ́ɛ blɛ́ bó. É ná cɛ nú mi, Dǎgbó Cígán, kan mɛ fɔ bí mɛ̌si. Mi ná dó gbe nú tóɖómitɔ́ lɛ́ɛ, mi ná ɖɔ Dǎgbó Cígán ná yi amǐsa. Lo ɔ́, nú é mɔ ɖɔ amǐsa énɛ́ ɔ́, wǎn yíyí fɔ ɖo fínɛ́ ganjí ɔ́, é ná yi amǐsa énɛ́ ɔ́. Mɔ̌ wɛ ná nyɔ́ nɛ́. Mais wǎn yíyí ɔ́, mɛɖé nɔ kplɔ́n mɛ ǎ. C'est ça. Mɛ ɖésú wɛ nɔ kplɔ́n mɛɖé. C'est ça. Mɛ ɖésú wɛ nɔ kplɔ́n mɛɖé. Ɖó a jlǒ bó dó gǎn ɔ́, ɖó è bɛ̌ ɔ́ é nɔ vɛ́ wǔ, ɖó a ko ɖo mɔ̌ ɖ'ayǐ ǎ. A ka dó gǎn ɔ́, a nǎ kpé wú kpɛɖé kpɛɖé. É wɛ zɔ́n bɔ è nɔ bɛ́ sín mɛ e yá dó mɛ lɛ́ɛ, ɖó è ji mǐ ɖo akɔ ɖé mɛ sín, bɔ mǐ ɖɔ mǐ yí wǎn nú akɔ ɔ́, bó ka su káká bó jɛ mɛxó nyi jí ɔ́, mǐ ka lɛ́ wá yi mɔ nyɔ̌nu bó da, bɔ wǎn ɖě mǐ yí nú akɔ lɛ́ɛ wá hwe, bɔ mɛ ɖěvo ví ɔ́, wǎn yíyí e mǐ ka ɖó n'i ɔ́ ka sukpɔ́ sɔ mɔ̌. Hǔn wǎn yíyí ɔ́, mɛ ɖésú mɛ wɛ ɖe. Nǔ ɔ́ ɖo zɔ nú mɛɖé ǎ. Nú ayixa mɔ, ayixa towe fɛ́ ɔ́, wěziza xɔ́sú lɛ́ɛ ná ɖɔ é ɖíe, é jló we bɔ a yí wǎn hǔn, é ɖíe mǐ sɔ́ wěziza tɔn e nɔ zɔ́n, ali tɔn e nɔ zɔ́n bɔ è nɔ gbɔn jí bó nɔ yí wǎn nú mɛ, mǐ sɔ́ nú we. É jló we wɛ ǎ é, mǐ sɔ́ nú we. Hǔn jlǒ ɔ́ mɛ wɛ ná gosín hwɛ̌. É má jló we ǎ, a se bló ǎ. Mi ná dó gbe nú tóɖómitɔ́ lɛ́ɛ ɖɔ. Mɛ ɖokpó ɖo fínɛ́ bló bɔ mǐ ná yi dó nú mɛ ɖo kan nú we. Mɛ̌si ɖo gbe yí nú mi wɛ, nǎjinɔ. Ahan. Oo. Yí gbe. Hwɛ wɛ ján dó alɔ ɛ bɔ ényí nǔɖé wɛ nɔ wa bɔ é ma sɔ́ nyɔ́ ǎ ɔ́, é ná kpɔ́n dó hwɛ bó sɔ́ ná bló kpɔ́n gbeɖé ǎ. Ɖó xó wɛ nyí nǔ ɔ́ ǎ, walɔ wɛ nyí nǔ ɔ́. Nú walɔ towe cí ɖě ná cí ɔ́, hwɛ ná zɔ́n bɔ é sɔ́ ná bló nǔ e é nɔ bló ɖ'ayǐ ɔ́ ɖě ǎ. É ná cɛ. Mɛɖé ná kan nǔɖé byɔ́ Chandeliers de la Paix, mi ná ylɔ́ 97 07 82 70 alo 95 95 86 28. Nú mi ɖo WhatsApp Chandeliers de la Paix tɔn ba wɛ ɔ́, mi ná ylɔ́ 97 07 82 70, é wɛ nyí WhatsApp ɔ́. TikTok Chandeliers de la Paix, nǔwiwa Chandeliers de la Paix tɔn lɛ́ɛ mi ná gbɔn jí bó ɖótó. Facebook ɔ́ nyí Chandeliers de la Paix bó ka ɖo collé ǎ. Site web ɔ́ nyí www.chandeliersdelapais.org. Mi ná gbɔn fínɛ́ ɔ́, mi ná lɛ́ mɔ nǔwiwa lěhunkɔtɔn lɛ́ɛ bǐ bó ná sɔ́ nǔnywɛ́ ɖ'é mɛ. É ná cɛ nú ɖokpó É ná cɛ nú mi káká, tóɖómitɔ́ lɛ́ɛ, mi kú dó tóɖómɛ lobo kú dó ayǐjínjɔ́n. Mǐdɛɛ mi ná cí te bá jó tɛnmɛ dó nú nǔwiwa ɖěvo lɛ́ɛ.